Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sadaqallahul adzim. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Tomatoa malebbikki nennia silessureng malebbikki borane makkotoparo makkunrai. Alhamdulillah, ri laleng addeppu-deppungetta iyawi'e, masero sitinajai ritu narekko ripaddioloi asukkurekeng tenrigangkata ri rajakka masena Allah Ta'ala. Rigaungkatta ritu pada nainring, nawereng adisi-disingeng, nawereng petunju apatiroang nennia amaingekeng, napada makkulle pada engkaki hadere runreng malebbitta iyawe'e. Pada pole ritu paddupai nennia pasilennerengngi tanra tau'ta, tanra teppe'ta lao ri alena Puang Sewwae. Pada to ritu riengkatta denre pada tottongengngi sempajang berejama mangngaribitta. Narimunrinna ritu sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Ri laleng addeppu-deppungetta iyawe'e, ripemenasasi melo tambaikko rumai amala pakkasiwiatta ri sesena Allah Ta'ala, rigaungkatta ritu pada malangngi sara sagenaiyangngi ati sabbara tudang-tudang cinampe. Mengkalingekko rumai aga sikira-kira pangaja agama melo pada palettukekki. Sebab kita yakin dan percaya, Bapak dan saudara-saudara sekalian, bahwa di dalam ajaran Islam, mancaji memettu ritu kewajiban malebba lao ri idi maneng sipasengnge selleng borani makkutoparo makkunrai, tuli simata sipakainge. Fadzakkir innama anta mudzakkir. Appakaingekki, apparengngerakki, nasaba kewajibatta maneng tu riasengnge mappakainge. Berarti siapa saja di antara kita ini sebagai seorang Islam yang sadar, ingat, kemudian melihat pada sisi lain saudaranya yang lain yang terlupa, maka yang sadar itu wajiblah memberi ingatan kepada yang terlupa, Bapak dan ini tidak mengenal perbedaan status, golongan, dan kondisi, batas usia dan umur, Bapak dan Saudara. Ya. Kalau wajib kita mengingatkan, tentu pada sisi lain juga ada wajib mendengarkan, Bapak dan Saudara sekalian. Maka, kalau kita semua yang sabar, ikhlas duduk sejenak sampai menunggu datangnya waktu Isya, tekun mengikuti apa yang kita sampaikan, berarti Bapak dan Ibu yang mendengarkan, insya Allah dapat pahala tambahan sesudah pahala salat kita sembahyang maghrib. Begitu juga saya pribadi yang ikhlas menyampaikan peringatan-peringatan Tuhan, tentu bertambah pula amal pahala saya pada saat ini. Sesudah salat maghrib akan bertambah nilai pahala saya. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir, aga ritu melo riala siparengngerangeng. Ya. Taita ritu makkokkoe ada alat kamera syutingan. Ialah merupakan lanjutan daripada tema dakwah ya purae naripalettu ri siagae wettu mappura laloe ri seddie onrong. Jaji, de'pa nengkalinga, de'kiga hadir ri onrong ero, ri onroi mabbicara, engkana tu naumungka denre alena Ustaz, sudah ada kaset beredar. Seri 1, volume 1, episode 1. Kaset ini berjudul, sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang nennia sara atarimangenna pakkasiwiangnge. Duae temmassarang, ri tellue temmallaiseng, sining selleng malebbi engkae hadir. Bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, duae temmassarang mancaji sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang. Iyanaro lise'na iyaro episode 1, sining selleng malebbi engkae hadir. Makkeda de' gaga bata-batangenna yasengnge pabbere kiringeng pakkasiwiang narekko iyato mabbere na iyato mattarima, iyato massompa na iyato risompa. Nasaba memeng ataena Puang Al-Abil wa Ma'budi Wahid, ataena Puang sewwami, sining selleng malebbi. De' bata-batangenna makkeda de' nalettu yasengnge pakkasiwiang. Nah, ini sudah ada rekaman, sudah ada syutingan pada episode 1, sining selleng malebbi engkae. Jadi malam ini, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, sesuai apa yang saya janjikan pada di akhir episode 1 itu, bahwa insya Allah, ya, purani rirampe sara alettukenna riasengnge pakkasiwiang. Melosi rirampe sara atarimangenna pakkasiwiangnge ri sesena Allah Ta'ala, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara. Inilah pada malam ini kita akan uraikan. Magasi nasara atarimangenna? Namannessani lettu'na. Awe, sining selleng malebbi engkae hadir, laleng pengalamatta esso-esso. Maega koromai kejadian, to makkiring sure' lettu' iyaro sure'e nasaba cocok alama'na, de'ma nasala alama'. Naekiya natimpa'na lapong sure' to tarimaengngi, de'na marennu, de'mi cawa-cawa beru tarimai, de'na bau-baui tanda sukkuru'. Naekiya nakenne'mi lapong sure' nappiangngi lao ri awa ri tanae, iyae lettu', naekiya de'na ritarimai, sining selleng malebbi engkae hadir. Makkotoro mabbiasaki kapang pada tiwi kado mabbere lao ri seddie appabbottingeng. Engka koromai kado riabbere ri appabbottingeng, wei, rennu pa to tarimaengngi nabau-bau iyaro, sukkuru', terima kasih maega. Tapi engka to wita iyaro riwereng kado ri appabbottingengnge nappiammi ri onrong warawoe, sining selleng malebbi engkae. Ini satu pertanda bahwa pemberian dan atau surat yang terkirim itu boleh jadi sampai, nasaba iya to mabbere atau mattarima, boleh jadi sampai karena kita antar langsung itu kado kepada pengantin waktu hari pestanya. Tetapi ada dua alternatif, diterima dengan baik dan ataukah dibuang percuma pemberian kita, surat kita. Ini, Bapak dan Saudara sekalian, dua kemungkinan. Makkotoro riasengnge pakkasiwiang. Nasaba rapang-rapanna pakkasiwianna idi atae lao ri Puanna sipasengnge umma sellengnge, pada manemmi anu riakkiringengnge purani rirampe di dalam episode 1, pada maneng riakkiringengnge, riabbereangnge. Ripogai ri lino akkasiwiangengnge. Tegi monro Allah Ta'ala rikasiwiangnge. Betul, dia satu dengan kita, akrab dengan kita, tetapi Allah Ta'ala tette'i onronna ri wanua mallinrungnge, na idi rupa tauwe engkaki ri wanua talle. Tetap terpisah antara yang gaib dan yang nyata. Maka ibadah-ibadah kita ini semua hanya bersifat kiriman atau pemberian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napogau'e lapong ata ri linoe, nakkiringengngi nabbereang lao ri Puanna ri wanua mallinrungnge, sining selleng malebbi engkae. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, sebagai dasar keyakinatta makkeda iyaro pakkasiwiangnge engka to ritarima siba madeceng, engka to de'. Lubacangengngi denre aya malebbinna Allah Ta'ala wala sebagai pappaddiolo. Ya. Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yuraun. Bettuanna, lompo ranaka neraka wae nappunnai to massempajangnge, sining selleng malebbi engkae hadir. Wah, magi nengka to massempajang ranaka tawana. Wah, iyatu mega la kurang sara, iya de'na perlu wisseng tarimana, tenri tarimana, lettu'na, tellettu'na, yang penting ataka kewajibakku massompa. Purani lo sompa Puangnge, issenna mani Puangnge. Manengka issenna Puangnge, issenna idi atae mappogau'e, sining selleng malebbi engkae. Madecengngi bateta mappogau, madeceng to tarimangenna ri sesena Allah Ta'ala. Narekko maccule-culeki pada sembajangnge, idi'na nakenna iyaro sembajang nasaba ranaka pamale'na esso ri munri. Alladzina hum an salatihim sahun. Engkai ritu massembajang maccule-cule, sining selleng malebbi engkae hadir. Jaji pegaenna pakkasiwiang natarima lempu, natarima deceng Allah Ta'ala. Pada denre sura riakkinna pegaenna nabau-bau, nabarennu pato rikiringnge iye. Iya, makkedai Puangnge, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi shalatihim khashi'un." Berbahagialah apabetang ritu nappunnai ri sesena to massembajangnge engkae massembajang khusyuk ri sembajanna. Pegai raseng khusyuk, balinna sahun maccule-cule. Aga balinna maccule-cule? Mattongeng-tongeng sining masselleng malebbi engkae hadir. Itulah sembahyang yang diterima, sembahyang yang penuh ekspresi, penuh kesungguhan. De' naccule-cule ri olona Puanna sining masselleng malebbi engkae hadir. Nah, inilah Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, pada malam ini insya Allah kita akan terangkan bagaimana itu ibadah yang diterima baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana ibadah yang khusyuk sining masselleng malebbi engkae. Bagaimana teknis pelaksanaannya. Iya makkokkoe naseng itae zaman teknologi. Jadi agi-agi asseri bicara na tidak secara teknis, oh, tidak bisa diterima lagi kalau mengatakan, pogau bawani sennami puammu. Ita bawani aga napogau teya tona mupogau teya ni jaji asseri masselleng malebbi engkae hadir. Sekarang zaman rasio. Segala sesuatu di zaman technical science sekarang ini harus mampu kita analisa, mampu diuraikan secara teknis sehingga semua orang-orang semakin pandai, semakin senang dan semakin paham apa yang kita sampaikan, bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Pada biasa maneng moki kapang, Pak, maruki-ruki sure, makkiri sure. Baik lari to pajajiatta, lari to laingnge, biasa ki. Biasa ki, Bapak? Biasa ki, Ibu? Makkiri sure biasa ki. Di sini kita belajar. Yakko to makkiri sure lao ri to laingnge, ri seddie tau lao ri to pajajiatta, ibaratna aga mappammula riuraga ripassadia. Tommala polopeng na karettasa. Yakku sadiani polopengnge na karettasa, aga naripogau? Riuki'ni iyaro akkattata, aga akkattata, aga parellutta narikiringi sure lapong to pajajiatta. Ya. Yebburenni, yebbu'ni lise'na iyaro sure'e. Narekko purani riuki lapong sure, tepuni, agasi ripogau maduae. Rialanni riampello. Ya, ridokoni sibawa ampello. Ya. Narekko purani riampello, agasi? Ya. Riuki'ni ri saliwenna alama'na sining umma selleng malebbi engkae hadir. Ya, jadi Bapak Ibu dan Saudara sekalian, syarat membikin surat, mengirim surat, ada tiga unsur yang tidak bisa terlepas. Iyanaritu ada isi, ada amplop, dan ada alamat. Ya, jaji sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Narekko to makkiri sure, engka tellu passaleng tempedding leppe ri sesena. Iyanaritu engka isi surat, engka pallise'na, nengka to paddoko'na amplopnya, nappa engka mere'na ri saliweng sining umma selleng malebbi engka riuki ri saliwenna ampelloe. Makkotoparo narekko to tiwi kado lao ri appabbottingengnge. Ya. Musti yolo iyaro ripallisekengngengngi aga rilisekengngi. Ya. Yakko ripassadiani pallise'na, nappani riellirenni engka metto kertas pembungkus kado sining umma selleng malebbi engkae hadir. Purairo riuki'ni ri saliweng, niga iyaro punna kado mabbere kado riuki'ni asetta ri saliwenna. Iya tellu to passaleng teppedding leppe ri sesena. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, narekko ibadah-ibadah yang kita kerjakan ini persis dengan teknis pengiriman dan atau pemberian, maka tidak disangsikan, tidak diragukan lagi bahwa setiap tungke-tungke pakkasiwiang ripogau'e, yakkasiwiang lao ri Allah Ta'ala, engka pa pallise'na, nengka to ritu paddoko'na, engka ampello'na, nengka to ritu mere'na sining umma selleng malebbi engkae hadir. Tidak bisa lepas dari tiga unsur ini. Ya, jadi pada-padanna sembajang ibaratna. Ya, tentu engka pallise'na iyaro sembajangnge, engka to ampello'na, nengka to mere'na sining umma selleng malebbi engkae hadir pada ibarat kado. Iyana parellu pada risappa. Iyana parellu rijeppui madeceng. Aja engka salah kapang, makkeda baja engka lao ri kantoro pos e, pa makkeda Ustaz Tommy riampello iyaro pakkasiwiangnge. Laoni melli ri kantor pos e, "Pak Pos, tolong saya. Engka ketua ampello sembajang ribalu. Pak, iyampello gare pakkasiwiangnge. De'na riakkiringeng bawang mabbelang-pelang, riampello." Oh, maafkan Bapak Ibu dan Saudara sekalian, nacawa-cawai ki tuang pos kae to jangan kapang iya. Engka ampello sembajang lo nallikko mai. Bukan, bukan. Kita lihat Bapak dan Saudara-saudara sekalian, menulis surat. Apa riuki ko ri laleng sure? Pole pega ro riuki e? Pallise'na sure e. Dari mana itu yang kita tulis itu? Tentu pole laleng ri atie mabbicara. Hati yang bicara. Itulah yang mengalir di ujung pena, tertulis pole ri laleng ri atie. De'na mette timue, maccule polopengnge. Natarimai tomatoa malebbiki ri Kampung Assalam Kenna wanuae ri Balikpapan. Pole pega iyaro? Pole ri laleng ati. Purani tepuni riuki, aga naridokorengngi. Ya, sining masselleng malebbi engka hadir, paddoko'na riasengnge pakkasiwiang. Ya, tentu ellauni makkuraga makkareseng melliang pollo. Fakkuraga, pangkaukeng, inilah yang merupakan pembungkus amplop daripada setiap ibadah yang kita lakukan. Isinya ialah apa yang tergerak di dalam hati kita, sining masselleng malebbi engka hadir. Kemudian, aga narialangngi mere. Aga napuada lilae. Iyanatu mancaji mere'na itungke-tungke pakkasiwiangnge. Iyana sining masselleng malebbi engka hadir. Asokkukenna tarimangenna seddie sure narekko makessinni werekkadana ri laleng sure. Namakessing to paddoko'na, aja memeng namatanre perangkona. Namakessing to uki'na ri saliweng manessa ribaca, sining masselleng malebbi engka hadir. Rennu pato tarimaengngi, nabao-bao siba madeceng. Makkotoro narekko kado, natimpa'na kessippa naita paddoko'na dekko kessing, uki'na ri saliweng makessing to, sicocok lebbai kessinna uki'na sibawa pakkulinna, sicocok lebbai sibawa nilainna iyaro ri doko'e ri laleng, sining masselleng malebbi engka hadir, baka de'na bao-baoi, rennu pato tarimaengngi. Tapi coba sai gare sining masselleng malebbi sisala iya tellue. Mabbereki kado lai to mappabbottingnge, lipa sabbe lise'na ri laleng, ridokoi daung utti, sining masselleng malebbi engka hadir. Na de'na nessa uki'na niga tu mai mabbere, kira-kira maga peneddinna to riwerengnge. Marennu ga tarimai. Oh, eto pareare iya. Nareare ka, nacule-culei ka iya. Makessing lise'na namai pakkuli'na makkutunana, de' mudaro paddoko laingnge. Sisalana lise'e sibawa pakkulie. Maja nyawana to tarimaengngi pabbereta, sining masselleng malebbi engka hadir. Pada palesu de' pada rialeta. Pada mi akku sure, na kessing pampello'na, masuli. Tapi sisenna nabaca, ada-adanna ri laleng sure, makebboppi natai adanna ri laleng sure, nakanne ede natarimai, nabbea to tarimaengngi, Pak, nasengngi alena riare-are ri tua-tuai. Ya, sining masselleng malebbi engka hadir. Maka seluruh amal ibadah kita praktis punya isi, punya amplop, dan punya merek. Peganna ritu pallise'na iyaro denre aga ripallise'ki sure metto ri laleng ati, aga pakkuli'na, amplop tapi ibadah. Pallise'na iyanaritu at-tasdiqu bil janani, kemudian merekna al-qaulu bil lisani, dan amplopnya ialah al-amalu bil arkani. Iyana ripakkelori tellue temmallaiseng, sining masselleng malebbi engka hadir. Asseddinna assiturusenna, napoadae, nattokengnge ati, sibawa nagaukengnge lanro ale, napoadae lila, sining masselleng malebbi engka. Itulah yang dimaksud di dalam istilah Al-Quran, itulah yang dimaksud mattongeng-tongeng, itulah yang dimaksud khusyuk, sining masselleng malebbi engka hadir. Ya, wedding pada kirasakan. Kita bisa rasakan sendiri. Ya. Yakko to mabbicara seddie tau, laittui iyaro napoadai lilata sibawa nattokengngi atitta, magi tasedding, mattongeng-tongeng moki tasedding mabbicara. Tentu makkedaki, "Ah, nalewat cule-cule mi denre ro, laittoi nattokengngi atikku, laittoi faue." De' nappakkoro, Bapak. Kita semuanya punya perasaan. Kesungguhan berbicara itu kalau apa yang menggerakkan lidah, pakeduengngi lete ri cappa lidah, sadda pole etto'na riasengnge ati, lete ri cappa lidah mancaji werekkada. Itulah yang namanya berbicara dengan penuh kesungguhan. Mattongeng-tongeng mabbicara, pega simmonro. Attongeng-tongenna mabbicara narekko iyaro ripoadae, ripasituru'i sibawa pangkauketta sining selleng malebbi engka iyanatu ada tongeng tu asenna. Riasengnge ada tongeng, ripaddupana iyaro werekkadae sibawa pangkaukeng, iyanatu ritella ada tongeng. Yakku ripoadami na de'na ripogau, ada tongeng ga asenna, Bapak? Oi, ada tau munafik sining selleng malebbi engkae. Inilah saripati daripada semua amal ibadah kita, apa yang kita lakukan. Harus menyatu. At-tasdiqu bil janani, al-amalu bil arkani, dan al-qaulu bil lisani, sining selleng malebbi engkae hadir. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Jangankan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri pallawangenna idi antara manusia dengan manusia saja, ri pallawangenna idi sipuasengnge rupa tau. Ya, narampe tomatoatta riolo. Makkediami tu mutau tongeng-tongeng narekko mupassewwai tellue ri watakkalemu. Mupassaranna iya tellue, de' nassewwa iya tellue. Sitoppo'nami tu ulummu nasalangkammu, mbo, namuriaseng tau. Naekai sitongeng-tongenna napada matu nalai pangonroang ase tanarekko maridi ase ri gallungnge, aga asenna iyaro, Bapak? Aga asenna? Pajo-pajo manutu. Iga lo mangkekko. Narekko mabbicarako, laittemu pada itu nattokengngi atimu, niga lo mangkekko. Kessi padammu lao ri Haji Jafar, "Haji Jafar, tulung Haji, tapinrengnga doitta 10 juta siminggu lo wajakki matu." Nattokengngi atinna, yakku napinrengngi memang tu Jafar, Abu. Teppai medde pelo wajai. Sisala nattokengngi ati. Jadi singenni matu. Puppu iyaro ajenno teri adenenna de'pa nawaja, nasaba lai memettoi nattokengngi atinna, de' mettona lompajang yakku riwerengngi. Iyana sining umma selleng malebbi engka makkeda te, iyatu pajo-pajo mi iyatu. Aja lalo matepperi narekko engka napau nasaba iyatu lete ri cappa lilana. De' nengka nasiteru ri atinna, de' itanna melo napaddupa adanna sining umma selleng malebbi engka coba. Ya, makkedasi awwae, naiya anu tu padolonami iyatu. Aja lalo matepperiwi, aja mewe sibolong-polong. Nabelliakko tu, baka sebbo tu musanresi, dennu baka sebbo ko tu, kumengkalinga adanna. Ko iyatu tau macca bawang itu mabbicara, napellellupa iyatu, daro kosong, belle lobbang, kemagai, owe adanna mimmerung, tapi narekko makkedai aja murenneng melo napaddupa adanna. Ini Bapak dan Saudara sekalian. Jadi antar manusia saja. Wah, iyanatu wabbecce, iyanatu tau-tau tongeng. Mai natu makkeda tau-tau tongeng. Nasaba ina de' nadopsui cappa lilana seddie werekkada narekko nia sadda macinno pole ri atinna. Na ina de' napuadai lilana narekko de' mettu nagaukengngi lanro alena, iyanatu tau tongeng-tongeng. Nasaba Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, kita sendiri menilai. Narekko engka tau laing ada laing gau, tau aga senna. Narekko engka laing ada, laing pangkaukeng, laing ada, laing nattokeng atinna. Baka tania gau riaseng makkeda paddibola sifa'na ritella'e amunafekeng. Bagaimana Ustaz Tahir? Itulah yang merupakan ciri kemunafikan. Ayatul munafik salasun. Ayatna to munafik, tanranna to munafik tellui. Idza hadatsa kadzaba. Narekko mabbicarai, mabbellei, aja murennuangi lo napaddupa adanna. Jadi satu. Tidak sesuai bicara dengan perbuatan. Ya. Kemudian, idza wa'ada akhlafa, narekko majjanci, lesseri janci. Ya. Hadatsa belle, lidahnya yang kotor itu orang munafik. Majjanci nalesseri janci. Ini perbuatannya yang jelek, aja murennuangi. Ini sikapnya, perilakunya yang jelek. Idza tu'mina khana, narekko rirennuangi khianai. Apanya yang jelek? Hatinya yang kotor, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Itu ciri khas yang dikatakan munafikin. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, kira-kira ritarima mua ri Allah Ta'ala iyaro pakkasiwianna to munafik e? Ritarima mua ka kira-kira? De' lalengenna. Pekkugai naulle mabbicarani timunna, massembajang, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Atinna ri laleng, engka towi maccurita ri saliweng, laing toi nattokengngi atinna. Nah, laing ada, laing to ati, ini mana mungkin diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak dan Saudara sekalian. Itu masih termasuk daripada salat yang sahun, salat main-main. Naccule-culeini Puang Allah Ta'ala sining masselleng malebbi. Pak laingi napau ri olona Puang Allah Ta'ala. Laing toi nanawa-nawa atinna. Tollami mabbonga-bongai Allah Ta'ala. De' lalenna ritarima sempajanna to makkuae. Temmakkeda bawa Puangnge, "Fawailul lil musallin." Ya. Neraka wail bagi orang yang sembahyang, alladzina an salati, orang yang salat main-mainan, sining masselleng malebbi yang hadir. Jadi, Bapak dan Ibu yang saya muliakan, ya, sebagai seorang Islam, seluruh ibadah, ya, harus kita terjauh daripada kemungkinan terjebak di dalam sistem kemunafikan teknis ibadahnya orang munafik, Bapak dan Saudara. Ya, pada-padanna sempajang. Ya, berusahaki berjuang. Makkuraga. Sarekkuammi iyaro sempajatta mullei massempajang ri tellue temmallaiseng. Ya, pakko to massempajang tellu tu pakkakkasa ripake. Mangolo maddarari lao ri Puangnge. Ya. Mabbicara lilae. Kedo lanro ale. Jaji atie magatossi. Mammekko bawani laleng atie. Nah, ini. Agi iya napoadae lila, makkotoparo aga bettuanna nakkedoang lanro ale. Inilah yang disimpulkan di dalam hati, yang dibisikkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang namanya khusyuk, itulah namanya yang penuh kesungguhan, sining masselleng malebbi engkae hadir. Ya, temassembajang, kedo limae. Tarakka, Allahu Akbar. Limae miga kedo, timu miga. Atie musti maccoe to mabbicara ri laleng. Bahkan atie maddiolo mabbicara. Napasicocoi nakkae limatta, sibawa napoadae timutta, makkotoparo nattokengngi atitta, sining masselleng malebbi tellue temmallaiseng. Inilah penerimaan ibadah yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pada-padanna Allahu Akbar. Aga bettuanna Allahu Akbar? Allah Ta'ala masoro maraja. Aga bettuanna nayakka dua limae menre? Ya, tanda aga iya bettuanna? Kedoe, sicoco iya napoadae lila sibawa nattokengngi ati. Iya riakka'na limae selino narekko tarakkai limanna duae tau. Ya, pada-pada iya tau abeo tarakka, riase'na salangkatta. Iya tanda aga? Tanda menyerah, sining masselleng malebbi engkae hadir. Jaji, tellu temmallaiseng. Allahu Akbar, yakka limae menyerah, hati berbisik, menyerahka Puang ria rajatta. Sesuai ucapan lidah dengan perbuatan, inilah yang dimaksud dengan khusyuk mattongeng-tongeng, sining masselleng malebbi engkae hadir. Kira-kira ku engka tau massembajang, napoada Allahu Akbar. Allahu Akbar, namicawa-cawa tomi. Nengka to menyerah micawa-cawa. Nelle-kelle'mi iyaro tentara surengngi menyerah, polisi sure pangka tangangengngi. Maka itu, Bapak dan Saudara sekalian, hati-hati di dalam melaksanakan ibadah ini. Ya. Usahakanlah bahwa apa yang diucapkan lidah dan dilakukan oleh jasmani kita betul-betul senada dan seirama apa yang tergerak di dalam hati sanubari kita, Bapak dan Saudara-saudara sekalian. Ya, sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Ri passalenna riasengnge sempajang. Ya, aja'ki metau massempajang. Assaleng iyamoro lettu moi pakkasiwiangnge engkana tu penilaianna. Tapi atanrengenna penilaianna tergantung dari kehusyuan kita di dalam salat. Attongeng-tongetta, gangke pegi attongeng-tongetta laleng sempajang, makkoto tu egana appala sempajatta. Jadi makkeda ritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innal abdi la yusalli sholata ma kutiba lahu illa nisfuha, illa sulusuha, illa rubuha, illa khumsuha, hatta balaga usyruha. Wa laisa lil abdi min sholati illa ma akala minha." Sining umma selleng malebbi engkae. Seddie to massembajang naseng Nabitta, wedding jaji riuki appala sembajanna tawa duannami. Wedding to jaji tawa tellunnami. Wedding to jaji tawa eppa'na, tawa limanna, gangkanna wedding jaji tawa seppulonami. Jadi narekko angka pada ri sikolae angka yang tertinggi, ada guru sekolah di muka saya, Engka guru sikola rioloki, ada, Pak? Ya, Pak Tahir sendiri. Angka tertinggi bagi setiap mata pelajaran, ya, adalah angka 10. Ya, jadi ibaratna iyaro angka tertinggi di Tuhan, angka nilainya sembahyang 10. Jadi, yakko engka nasengnge te seperduanami, engkaro passembajang cuma lima angka. Poinnya cuma lima. Ada sepertiganya, ya, tiga sepertiga. Ada seperempatnya, ya, dua setengah. Seperlimanya ada dua, sepersepuluhnya cuma satu angka. Tapi syukurlah kalau kita sudah sembahyang dan sudah ada angka satu. Daripada tidak sembahyang, de' nakko massembajang, dosa, dosa, dosa matteru-teru risoppo rirengeng mengaku ki sellenna de' nato massembajang. Nah, cuma di sinilah Bapak Ibu dan saudara-saudara sekalian, kita harus tuli makkuraga. Aja' na tuli cella angkana sembajatta nasaba engka mua laleng. Rimakkedanna ritu Nabitta, "Wa laisa lil abdi min sholati illa ma akala minha." Ya. De'gaga riuki appala sembajanna seddie tau massembajang sangadinna iyami napahangnge ri laleng sembajanna. Iyamitu wedding riuki appalanna. Magini iyami ripahangnge wedding riuki, nasaba iyami ripahangnge wedding naddibolai riasengnge attongeng-tongeng. Sininna ribacae na de'na ripahangngi, ripokeduae na de'na ripahangngi, de'na ulle mompo attongeng-tongengnge sining masselleng malebbi engka hadir. Iyatu namaega sipajang saja selletta, naisseng makkeda wajib sembajangnge, ataki paggoncinna decengnge. Tapi magi na de'na sembajang, nasaba sining masselleng malebbi engka pada wijakku. Engkaro anakki ritella La Rambo, engkai makkokkoe ri Bandung, di Sumedang, kawin di sana. Jama-jamanna riolo, massenso ri ale'e, maddenreng aju. Oh. Nak. Kalau sudah sembahyang, Nak? Tidak, Pak. Kenapa tidak? De' wissengngi naseng ku massembajanga. Tettonna massembajang waseng aleku, nawa-nawakku engka tomi ri tedong loppoku ero pake maddenreng aju. Massembajang maselekku maccoe ri mange riolo, napapikkirakku nawa-nawakku tengka tomi wita aleku, pammerru senso ri awana batang aju mattebbang aju. Ah, iya, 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 iya. Oh, utanaini. Apa kamu memang tahu, Nak, paham apa yang dibaca di dalam sembahyang? Mana saya tahu, Pak? De' lalengenna mattongeng-tongekki. Narekko to mabbaca, mabbicara, na de' narisseng aga bettuanna ripaue ribicarae. De' naulle mattongeng-tongeng laleng sembajang narekko de' narisseng ripoadae, de' naulle maccoe atie mabbicara. Tidak ada yang namanya penghayatan. Hati akan kosong kita punya hati kalau tidak ditahu apa yang diucapkan oleh lidah dan tidak tahu apa yang digerakkan oleh jasmani kita. Itu hati akan kosong, Bapak. De' gaga mulle itu. Tapi coba sai gare narekko risseng bettuanna ripoadae laleng sembajang. Ribacana, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin," matteru maccoe atitta ri laleng, sininna pappujie napunnai manengngi Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge ini. Sudah. De'na nasempa'na iyati mannawa-nawa lao ri saliweng. Iyami nannawa-nawa sala atitta, laittoi nanawa-nawa, laittoi napoadai lilana, nasaba lobbang iyati, de'na coe, fa, de'na isseng aga bettuanna napoadai lilata. Dai lobbangngi atie. Lobbanna atinna idi to massembajangnge engkana teri korangnge, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Engka massu muttama ri laleng atinna sipasengnge rupa tau ritellae, ya, sebangsa jin dan manusia, tama mabbici ri atitta. Ya, seddi ibaratna ibu makkunrai, pura majjenno bale ri dapurengnge, nala massembajang mangaribi. Mattennanni massembajang. Naengkalingai sifarukka meongnge ri dapurengnge. Lesse atinna, pa'lobbang memettoi, de' naissengngi napoadae. Tappa mabbicara atinna ri dapurengnge makkede, "Usampo moi garo denre, bale pura usanggara iyare'ga na de'? Ai de' kapa bela." Sembajang aga na iya. Cappu'ni ro baleku nanre meong. De'pa napuppu sembajanna. Oh, lari. Ini tidak khusyuk. Menghadap kepada Tuhan, hatinya berbicara dengan ikan di dapur. Kenapa bisa? Karena ini tidak ada apa yang diucapkan lidah tidak menyatu dengan ikrar di dalam hatinya. Massarangngi tellue, sining umma selleng malebbi engka hadir, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian. Inilah rahasianya. Jaji pada-padanna sininna iyaro pakkasiwiangnge ri Allah Ta'ala ri saliwenna sembajangnge. Ya. Paddoangengnge, sikkiri'e, ya, kalima syahadae, puasae, hajjie, iya manenna, iyapa natarima decengngi Allah Ta'ala narekko ritelluai temmallaiseng, situru'pi nattokengnge ati napoadae lila sibawa nagaukengnge lanro ale. Ya, iyanatu mpawang iya, Pak, terus terang saja. Ko naolli kata mabbaca doang, napalenne'ni rioloku, engkani koro makkappara. Nah, engkani sanggara manu'na, engkani aga, engka mani maddupa-rupang. Surona bacangi paddoangeng. Ke taddampengekka kasi, Bapak. Tasampo-sampo riolo aja tapitaika iyawe anu rianre. De' natarimai Allah Ta'ala paddoangekku, ko engka anrendenna rioloku sembajangnge, de' nannessa, de' gaga sembajang riolona lennenre'e. Iya ko engka pale ustaz mullei, iyana taulli aja na taiya tapake. Pak, de' naulle aga na kira-kira natarima Puangnge ko mappaleng na, Rabbana atina fid dunya hasanah. Na wemme'mi cari doko, mita tangnga-tangngi sanggara manu ri kappara. Fid dunya hasanah. Wah, wa fil akhirati hasanah. Kasi'na. Bagaimana, Ustaz? Maka natarima moi Puangnge paddoangekku. Upaddongo-dongo'mi, upakatulu-tulumi, tapi yakko engka panrita, engka imang, mulle khusyuk paddoangenna. Masseddi ero tellu narekko engka anre lenne riolona, iyanatu tau luar biasa itu mo nabitta nacau toya tu. Ya. Ini harus itu apa yang diucapkan, "Rabbana atina fid dunya," Puang, accu ri laleng ati, kuwerengnga kasi Puang. Iya, adecengeng ri salamakeng ri akhera, siterru ri atie. Nappani tu nanila talepettung-ettung iya atakku. Jadi iyanatu bangsana idi sellengnge, engka tu de'na pogau iyaro doa bersama. Pura massempajang, doa sendiri-sendiri. Doa sendiri-sendiri. Engka to doa bersama. Nah, iyaro doa bersama e cocok tomma. Yakku idi ri monri risseng tomi aga naellau imangnge riolo. Yakku de' naissengngi aga rillau imangnge riolo to maccoe to Rabbana, Rabbana, tegi iyaro atitta idi rillau Rabbana. Iyaro imangnge naisseng bettuanna jadi khusyuk paddoangenna. Tapi idi maccoe de' narissengngi aga napoada imangnge riolo. Maka naulle ga khusyuk paddoangetta. Ya, lebih baik sendiri-sendiri minta. Biasa mo iya maddoa paddoangeng ri masigi'ku ri Bone, tapi yakku purani ubaca paddoangeng bicara Ara'na, lo bettuangi bicara Ugi. Naissenni bettuanna, macce mani makkeda amin. Abala loppo de' naulle madeceng khusyuk paddoangengnge. Apalagi di maccoe ri monri amin, amin. Awe, kasi na tapaddongo-dongo iya aleta ku de' taissengngi aga naellau ro imangnge riolo to maccoe amin, amin. Nappa de' to namadeceng paddoangetta de' nahusu, pa de' taisseng aga naellau. Aga nagauka kuissale napparelluang imangnge riolo. Ya, pada ko ri Bone ya maddare'ka ri masigi'e ri Bone terminal e. Tapi paddare'ka. Jaji tiparelluka bosi. Engka tokkoro sahabaku, aga jamanna, padangkang aju. De' naulle massu ajunna pole ri alena rekko bosiwi. Mellauka, e Puang, Allahumma nas'aluka fi rahmati wa anzil minas sama'i ma'an. Puang, wella ri pammasena, tapaturungeng kasi bole pillangi. Namaccoe to iya padangkang ajue, amin, amin. Sera bosie, monro ajunna siuleng 20 de'pa nassu magan. Mereka itu tidak khusyuk karena tidak tahu. Maka itulah Bapak dan saudara-saudara, maafkan. Al-Quran melarang kita mendekati salat. "Wala taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna." Jangan kamu dekati salat di dalam keadaan mabuk sampai kamu tahu apa yang kamu ucapkan. Ya. Makkeda tu niga metto lo massempajang ku maboi. Ku keri masiko lo tama to mabo, pessai balo-balo alekke'na. Balo-baloki engka to mabo lo tama ri masi. Tania ripakkelori makkeda nakkelori Allah Ta'ala to mabo iyaro pura menu tuak pai, tania. Naeke yang dimaksud mabuk, hatta ta'lamu ma taquluna, gangka naissennai aga napoadae. Karena ko engka to mabbicara de' naissengngi aga bettuanna napoadae, mabbicara magi asenna. Ya, itu namanya orang mabuk. Ita segala to mabue, to mabue pura minung to appai joppa ri tengngana watattana tete pajaguruna. Polisi pole. Ngapai? Ero kasi baje ka bulamma. Polisi na ero kasi jaguru. De' naissengngi aga napoadai. Maka begitulah kita ini umat Islam, kalau salat dan tidak tahu apa yang diucapkan, itu masuk di dalam kategori sembahyang mabuk, Bapak dan saudara-saudara sekalian. Wah, ko ri Bone utarangka yang kana ustaz makkada, ega patu to mabuk massempajang, ustaz aga narigaukangngi. Yang pawai engkana kewajibatta idi ustaz e. Aja na labbirennami sumbangan assidekkang itu disampaikan to maka. Pagguru kasi iyaro, baca-bacana sembajangnge. Bettuanna bicara Ugi ga, bicara Malaju ga. Bettuangngi iyaro bicara sembajangnge. Iyana mpau ya malomo ka makkutana laleng ati. Sininna ulamae makkeda sembajangnge na kaminang parellui sininna parellue. Tapi magi pale? Mattulili na joppa, de'pa ga uruntu makketegi monro ka ustaz mappagguru massempajang. Tegi monro. Idi pada massempajangngi, niga pagguruki? Niga teki magguru massempajang? Pada idi toma. Baca bo sembajangnge. De iyaro kedona aganna, niga pagguruki kedona? Aja girita telepon iya tona ripogau. Coba bayangkan kelemahan kita ini Islam, padahal sembahyang itulah kunci segala kebaikan. Sembahyang diterima, diterima semua amal pahala yang lain. Sembahyang tidak diterima, tertolak segala amalan yang lain. Kenapa sembahyang ini kita tidak bimbing masyarakat kita mencapai sembahyang yang khusyuk, massembajang ri tellue temmallaiseng, siturue ripuadae ri olona Allah Ta'ala sibawa nattokeng atitta nennia nagaukengnge lanro aleta sining masselleng malebbi engkae hadir. Jadi Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan insya Allah dengan saya ceritakan di Bone beberapa masjid ini masalah kehusuan sembahyang, teknisnya harus paham yang diucapkan. Akhirnya saya terpaksa ditagi masyarakat. Yakku makkutu pale ustaz. Tau kirinni mai bettu-bettuanna sembajangnge. Engka mo naseng bolai tapi bicara Malaju mi. De' sedding na manessa, iyapa nacoco sedding idugie, narekko ripabbettuangi siba bicara Ugi. Saya tidak janji. Tapi kalau bisa menerima baik, bahwa syarat diterimanya ibadah tellue temmallaiseng, naiya topa nde' nalaiseng tellue pakkasiwiang narekko ripahangngi iya ripuadae, ripahangngi ripogau'e, nasseddi ri laleng ati, mabbiji lao ri Allah Ta'ala. Alandi sara, Pak. Jadi saja sellekki pada idi bapak ku de'pa bara'na tapahang. Engkana tu manyawa lampe saja selletta makkeda ucapna tu aku makkoi. Pak matona, de' naulle makkapala. Na siaga lampe'na baca-bacana sembajangnge, mappammula takabbere lettu tahiyat, assalamualaikum, unna ajana. De', aja, makkeda de' ullei. Nasaba baca-bacana sembajangnge memang malampe, tapi engka baca-baca waji'na sembajangnge, engka to sunna'nami. Iyanaro waji'e mancaji sarasa ri sembajang. Iyana riaggangka ullengi sining masselleng malebbi engkae hadir. Riusahakan ribacai narisseng aga bettuanna, pegai sarasana sembajangnge baca-bacana. La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab. De' gaga sembajang ri sesena to de' nabaca surat Al-Fatihah. Pitumi aya'na. Maka de' narulle mapali pitu aya' ku ibaratna pitung puleng. Aya'na makkeda pitung esso. De' narulle mapali pitung puleng. Saya yakin terutama ibu-ibu macca mawatang makkapala riaseng makkunrai. Coba sai gare narekko melliwi buku apa? Itu menu masak-masakan. Tassiseng wekka dua mi nabaca, napalessoni, naparatte'ni ri olona dapurengnge. Coba. Lebbi-lebbi pa ku baca-baca sempajang. Siseng wekka dua mi nafala, naparatte'ni ri olona Allah Ta'ala, saya yakin ibu-ibu lebih cepat daripada bapak-bapak. Tetapi jangan mau kalah bapak sama ibu. Ya, fastabiqul khairat, mari berlomba kepada kebaikan. Ya, sininna umma selleng malebbi engka hadir, iyana rirapi palettukekki, mannessani ri seseta makkeda ri pakkeleurie, sara alettukenna sibawa sara atarimangenna sengnge pakkasiwiang, duae temmassarang, ri tellue temmallaiseng, iyanae rampe-rampeanna pada palettuke lao ri idi maneng. Kembali saya ulangi, ya de' naengkalinga iyaro rirampe, iyaro dua item massarang. Sekali lagi, sudah ada kaset beredar sampai di Bone, banyak daerah sudah beredar itu kaset. Kelengkapannya, insya Allah, inilah malam ini mudah-mudahan, ya, rekamannya ini bisa berjalan dengan baik dan bisa cepat barangkali disebarkan. Nah, supaya kita-kita ini sebagai seorang Islam, ya, ku de'ka kesempatan lao ri masigi'e, ya, menurut pada riputar, ri bolata, weh. Taitani, tapahanni sining umma selleng malebbi engkae hadir. Ya, ripaggangkani ritu sining umma selleng malebbi engkae hadir. Na ri wettu tenri salainna ya onrongnge, ya, melo addampenni maraja lao ri idi maneng narekko engka ada daki tappasala. Nasaba wajeppui madeceng kasi iyawe aleki lapotto mabbicara rupa tau biasa ma. Tempeddingnge lesa pole ri tassalangnge nasaba Allah Ta'ala mi temmalilu sining umma selleng malebbi engkae hadir. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.